dunya wal akhirah, bâ'na ghândhèngan engko' dhunnya sampè' ka akhèrat. Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Pajhât kaulâ sareng sampèyan nèka èpakon kaangghuy cinta dâ' ka sahabat-sahabatta Kanjeng Nabi, bân èparènta kaangghuy cinta dâ' ka kaluwarga-kaluwargana Kanjeng Nabi. È dâlem sèttong hadis èdhâbuwâghi, "Likulli syai'in asasun, wa asasul Islami hubbu ashabi Rasulillah wa hubbu ahli baitih." Apa dhâbuna Kanjeng Nabi? Setiap sesuatu nèka bâdâ dhâsarra. Setiap bangunan pasti ada pondasinya. Ketika pondasi kuat, bangunan akan berdiri kokoh. Ketika pondasi nèka ta' kuat, bangunan akan robbhu. Wa asasul Islam, pondasina Islam nèka, Islam ma' sampèyan bisa koko, bisa sekken, bisa kowat. Napa pondasina? Hubbu ashabi Rasulillah, cinta dâ' ka para sahabatta Kanjeng Nabi, wa hubbu ahli baitih, bân cinta dâ' ka para kaluwargana Kanjeng Nabi. Anèka pondasina Islam nèka cinta dâ' ka sahabat bân cinta dâ' ka kaluwarga. Apa dhâbuna Sayyidina Abu Bakar? "La qarabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ahabbu ilayya min qarabati." Kaluwargana Nabi rowa ana' potona Nabi lebbi èkacintaè bi' sèngko' tèmbhâng kaluwargana engko' dhibi'. Dhâbuna Sayyidina Ali, "Pottra-pottra poy-kompoyya Kanjeng Nabi rowa engko' lebbi cinta ka rowa tèmbhâng ka tang kompoyya dhibi'." Dhâbuna Sayyidina Abu Bakar, nèka dhâsarra aghâma. Memang kita begitu, agar supaya tahu sapa Sayyidina Ali, pasèra Sayyidina Abu Bakar. Yang ketika Nabi Muhammad menawarkan kepada Sayyidina Abu Bakar, "Abu Bakar, arèya bâdâ perang rajâ, arèya bhuto biaya, membutuhkan amunisi, persenjataan, membutuhkan logistik, perbekalan. Arèya sakejjhâ' aghi' la mangkat perang, bâ'na nyombhângnga bârâmpa, Abu Bakar? Berapa yang akan kau dermakan untuk agama?" Apa dhâbuna Sayyidina Abu Bakar? "Kullu mali ya Rasulullah. Sadhâjâ dhunnya abdhina bhekta kaangghuy aghâma. Sadhâjâ dhunnya abdhina bhekta kaangghuy aghâma." Kabbhi, Pak. Anèka. Nèrowa sapa sampèyan mon ta' nèro sahabat-sahabatta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? "Kullu mali ya Rasulullah, sadhâjâ dhunnya abdhina bhekta kaangghuy berjuang, kaangghuy aghâma." Kot-kot pon è compo' nèka abi' kakabbhi sampèyan panjhennengngan. Kabbhi, Pak, èbâghi. Sayyidina Umar ètanya'aghi sareng Kanjeng Nabi, "Bâ'na nyombhângnga bârâmpa, Umar? Arèya bâdâ perang rajâ." "Nisfu mali ya Rasulullah." Saparo dhunnya abdhina èatorraghina ka ajunan, saparona nyabâ abdhina èatorraghina ka ajunan. Mon sampèyan mangkèn ètanya'aghi bi' kaulâ, "Kèyaè nèka abângona pondhuk mangkèn, nambâ'âna madrasah, nyombhângnga bârâmpa sampèyan?" Hui, Bu', kèyaè abângona pondhuk, nambâ'âna asrama, nyombhângnga bârâmpa? Dhing ma' ta' ngèdhing. Oh, kan napa kopoknya kalian mon èmènta'è sombhângan? Molaè ghellâ' ngèdhingngaghi lebur ghu-ongghuwân, dhing mon ètanya'aghi pas dhing magendheng, ma' ta' tao, yâ. Anèka para hadirin, mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Likulli syai'in asas," setiap sesuatu andi' dhâsar. Dhâsar aghâma nèka cinta ka sahabatta Kanjeng Nabi, cinta ka kaluwargana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan kaulâ nèka bârâmma sè cinta, jhâ' abâ' nèka ta' tao ka kaluwargana Kanjeng Nabi, wa ta' tao ka sahabatta Kanjeng Nabi. Ayo, sahabatta Kanjeng Nabi sapaan? Abu Bakar, terros Umar, terros Utsman, terros sapa polè? Ayo, sapa polè? Poko'an padâna Kanjeng Nabi ro andi' kanca pa'-empa', biar andi' kanca laèn. Sahabat nèka atosan, tarètan. Atosan èbu sahabat nèka. Taona Abu Bakar, Umar, Utsman, sapa polè? Adâ'. Awa duwâ'ân tello'an. Kancana Kanjeng Nabi nèka bânnya', tarètan. Bânnè sèttong duwâ'. Sahabat-sahabat yang telah mengukir sejarah dalam perjuangan agama Islam nèka bânnya', jhâ' abâ' ta' tao. Mangkana kaulâ nèng mator ka sampèyan, didik anak-anak kita, sabâ' ka pesantren. Sampè' wisuda, wisuda padâ nang ghellâ' nèka. Anèka yang akan mendidik, jhâ' ta' tao. Amaèna lonca'-lonca' dâri attas ka beddhiyân sampèyan. Apa sè èoca'aghi? Superman. Apa ma' lebur ka Superman? Torè ana'na sampèyan sè nè'-kènè' rowa. "Pa', Bu', ngèdhing, Bu'. Sampèyan nèngghu TV, ènggi?" Nyaman sampèyan nangalè'è ka kaulâ. Kaulâ ta' nangalè'è ka sampèyan. Ènggi, na'-kana' nèka mon maèn è beddhi, ènggi alonca', "Superman." Arapa ma' sè èsebbhut Superman? Karna ana'na sampèyan onèng sè bisa ngabbher nyamana Superman. Ta' ngèdhing kabhâr ana'na sampèyan bahwa Nabi Muhammad sudah terbang lebih dahulu, atèngghiyân dâri Superman bâkto Isra Mi'raj. Superman nèka fiktif, bohong, lècèk, ghun pèra' pèlem. Ta' ngabbher ongghuwân ètalè'è bukit ghânèka, èsyuting ghânèka. Ta' ngabbher ongghuwân. Nabi Muhammad sudah terbang lebih tinggi daripada Superman. Arapa ana'na sampèyan ma' ta' lebur ka Nabi Muhammad, ma' Superman sè èolok? Jhâ' sè ngalonca', "Nabi Muhammad," kan bhâghus. Superman. Apa? Ngès-nangès ta' kèra mènta kalambhi Superman. Karena ketidaktahuan kita kepada sejarah, kan èpabâdâ molotan, molotan, malè tao kaulâ mator ghellâ' pertama, malè onèng ka Nabi Muhammad dan orang-orang yang ada di sekitar Nabi Muhammad. Aghâbây dhâng-peddhângan dâri napana ghedhâng rowa nyamana? Bapana ghedhâng rowa ghi, aghâbây dhâng-peddhângan. "Ayo, Cong, perang, Cong. Ninja datang, ninja. Zoro." Arapa ma' sè èsebbhut ninja? Ma' Zoro, karna ana'na sampèyan tao sè pènter amaèn peddhâng nyamana Zoro dan ninja. Ta' tao, sèttong bâkto sahabat ajhâlân. Sè anyama sahabat Khalid bin Walid. Kanjeng Nabi atanya, "Sapa rowa ajhâlân, Cong?" Ka'dinto Khalid bin Walid. Oh, Khalid bin Walid, saifun min suyufillah. Khalid bin Walid rowa, Khalid bin Walid rowa peddhâng dâri peddhângnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè Zoro malolo sè andi' peddhâng, Ka'. Khalid bin Walid. Tapè ana'na sampèyan arapa mon dhâng-peddhângan? Zoro. Ma' ta' ngoca' Khalid bin Walid. Ya ta' tao. TV malolo sè èpoter. Ketika mengungkapkan orang yang hebat, Mike Tyson datang. Otabâ napa? Hulk, Hulk ènggi. Sè biru rowa apa nyamana? Hulk datang. Anapa? Karna ana'na sampèyan taona sè hebat nyamana Hulk, ta' tao. Labângnga benteng Khaibar yang konon kabarnya dipikul 40 orang ta' kowat, bi' Sayyidina Ali èsalajâi, tarètan. Labângnga benteng Khaibar nèka, benteng kennengnganna orèng kafir nèka, konon kabarnya 40 orang mèkol ta' kowat. Sayyidina Ali ngangka'è tanang salajâ. La salajâ ghi' sambi perrang, sambi ajhâlân sè nèka bi' Sayyidina Ali. Arapa ana'na sampèyan Hulk, Hulk datang. Arapa ma' Sayyidina Ali yang perkasa ada? Ta' kennal. Ta' kennal. Ya, ma' bisa sayang ta' kennal, maka ta' sayang. Mangkana ta' lebur ka bât sahabat. Superman, apa? Batman. Ninja. Tokoh-tokoh kartun, tokoh-tokoh fiktif, lecek, bohong, diidolakan. Ternyata tokoh-tokoh yang nyata, pembawa bendera kebenaran, ta' ngèdhing kabhâr. Tanya'aghi ka ana'na, "Cong, Khalid bin Walid rowa sapa?" Boh, ta' onèng, Ka'. Orèng ka'dimma, Pak, Khalid bin Walid nèka? Tèmoranna, wa, nyothok nènèr. Ma' ta' tao. Khalid bin Walid rowa sapa, ma' ta' ngèdhing kabhâr. Ka ninja ma' cè' taona, kan èngghi. Anèka keterbatasan dan harus, Pak, pottra sampèyan nèka kodhu bâdâ è pondhuk, kodhu bâdâ è madrasah. Karena è pondhuk bân madrasah nèka sè bhâkal makennal pottrana sampèyan kepada tokoh-tokoh tersebut. Mon è bungkona ta' kèra èajhâri kèya bi' orèng towana. Kan èngghi. Anapa jhâ' orèng towana ta' tao kèya sè mala'ana? Padâ ghendhengnga bi' ana'na, kan èngghi. Dhâddhi pesantren yang akan menyelamatkan putra-putri kita bersama. Andai kata dikenalkan, anèka dikenalkan dengan cara yang salah. Èpakennal ka sahabat, tapè kalabân cara sè salah. Torè ana'na sampèyan nèka èpakennal ka rajina Nabi Muhammad sè anyama Siti Aisyah. Tapè ta' dikenalkan sejarahnya, bârâmma ibadana Siti Aisyah, bârâmma pendamping Nabi Muhammad, ta' èkennalaghi. Èkanyanyè, èpakennal dengan nyanyian. "Aduh, aduh, Siti Aisyah mandi di kali rambutnya." Dimma bâdâ Siti Aisyah mandi ka songay? Anèka kan nyanyian apa? Terkenal, Pak, se-Indonesia. Kadang-kadang peringatan maulid, peringatan apa, acara selanjutnya istirahat, yang diiringi dengan gema salawat oleh santri-santri TPQ. Oh, enggak, ca'na kaulâ maca salawat Badar. Indung, indung, kepala indung. Siti Aisyah mandi di kali, rambutnya basah. Tampèlèng mon bâdâ ana'na sampèyan nyanyi sanèka. Lah, Siti Aisyah ta' mandi ka songay, tarètan. Siti Aisyah mandi di kali, rambutnya. Siti Aisyah mèkkèrè èngghi mon Aisyana sampèyan ghânèka. Mandi ka songay ta' tao ka malo. Siti Aisyah. Lah, itu kan cuma nama, Beb. Yâ, tekka' pèra' nama, ta' nemmo nyama laèn mon sè èkanyanyèya. Ma' nyamana Siti Aisyah. Mandi di kali, jhâ' Siti Aisyah nèka seorang wanita yang sangat berhati-hati dalam menjalani hidupnya. Sampèyan onèng, orèng hajji nèka, ketika berhaji menggunakan pakaian ihram, kan èngghi, ihram nèka mon lakè' ta' ollè ngangghuy songko'. Kiai, haji, habib, sapa'a bhâi pon, pokon ihram harus dibuka kopiahnya, ta' ollè asongko'an. Ghun pèra' ngangghuy selendang, ngangghuy asarong pèra' sanèka. Mon lakè', mon binè' ta' ollè notopè mowa, wajah tidak boleh ditutupi. Sedangkan Siti Aisyah nèka, tarètan, salèrana Siti Aisyah nèka, ngghi, otabâ mowana, napa pon mowana Siti Aisyah, anèka ta' toman ètangalè'è orèng, Tidak ada orang pernah melihat wajahnya Siti Aisyah. Karena ke mana-mana Siti Aisyah nèka selalu bukan hanya menutup rambutnya, tapi menutup wajah. Ngangghuy cadar sanèka, Siti Aisyah nèka. Onèng sampèyan? Onèng cadar? Acadaran nèka ètotopè. Dâ' emma, dâ' emma. Sangkèng ngastètèna abâ'na. Bukan hanya menutup wajah, menutup kepala akodhungan, tapè ngangghuy cadar sanèka, hijab, ngangghuy cadar sanèka. Dhâddhi ta' ètangalè orèng. Siti Aisyah, binèna sampèyan, ma' mèkkèrè mowana. Jhâ' pokangnga èbâr-bâr dâ' lao', dâ' tèmor, abâr-salèbbâr, abâr-salèbbâr ta' andi' malo. Akalambhi kènè' bârâna, kettat-kettat sè èangghuy. Adâ' aonga' sakonè' bujel mo'-kèmo'an. Nondhu' sakonè' buri' nè'-cornè'an. Jhâ' la towa ta' andi' malo. Jhâ' pon nyosowè pa' kalè sè kalambhi kènè', bunter ta' bunter, masaghi ta' masaghi. Nèrbak padâna calathongnga sapè. Bârâmma, Din, Din. Huh, ma' ta' andi' malo. Siti Aisyah nèka wajahnya kelihatan orang malu, Pak. Acadaran dâ' lao' dâ' dâjâ. Lah, ketika harus haji, aturannya haji nèka wajah harus terbuka. Posang Siti Aisyah, bârâmma rèya engko'. Anèka akhlak orang yang di sekitar Nabi Muhammad. Apa tidak ada keringanan wanita boleh menutup wajahnya dengan cadar walaupun dalam keadaan ihram? Tidak boleh, kodhu buka. Posang Siti Aisyah, bârâmma rèya. Masa engko' kodhu ajhâlân atawaf dengan wajah yang terlihat oleh orèng-orèng? Malu Siti Aisyah, isin, Pak, todus. Akhirnya nyarè-nyarè cara mangghi, èngghi ollè pamangghi Siti Aisyah nèka. Kopèng nèka, Pak, è kopèng nèka èberri' kaju, kaju hi, kaadâ' sanèka. Ha, ètalè'è kanja, sanèka. È kanja èberri' kaju polè kaadâ' sanèka. Ha, dhâddhi bâdâ kajuna duwâ'ân sanèka. Pas èberri' kodhung è adâ'ânna. Padâna pèca' mon jân-ojânan, ghârâ, Pak. Padâna, sangkèng todus. Padâna pèca' mon jân-ojânan. Pas bârâmma, ihramnya sah karena kodhung tidak menempel kepada wajah, tapè mowa pagghun ta' ètangalè'è orèng. Dhâddhi èakalè sangkèng mowana tako' ètangalè'è orèng. Samangkèn bânnya' mon sampèyan haji, umroh, bânnya' pon dâri naghârâ Syria, dâri Turki, napa, ngangghuy topi. Binè'-binè' ngangghuy topi bunter sanèka. Rajâ topina, pas kodhungnga èsabâ' è lowaranna topi. Dhâddhi wajah ta' nangket, napa KKN, tapè pagghun ta' ètangalè'è. Itu yang pertama membawa ide seperti itu adalah Siti Aisyah. Boh, mandi di kali, nyana. Mandi di kali, rambutnya basah. Bârâmma, dimma bâdâ Siti? Anèka pengenalan kepada sahabat Nabi dengan cara yang salah, dan itu dikarang oleh orang-orang yang sengaja akan melecehkan agama. Jhâ' ka nyanyi ghânèka. Lo kan pèra' nyama, Bib. Èngghi mon polana pèra' nyama, tapè nyamana sapa? Nyamana rajina Nabi Muhammad, ta' nèng maènan. Torè, sampèyan mangkèn torè, mon pèra' ngoca' nyama, sampèyan ngobu kocèng, nyamaè As'ad, terro taowa kaulâ. Mon ta' matè sè ngoca' kaulâ sampèyan. Sapa nyamana kocèngnga, Cong? Raden As'ad. Mon ta' èpèghâ' bi' polisi, pelecehan. Mon rowa ajâm, sapa nyamana, Cong? Fadlur Rahman. Si. Rowa, apa nyamana mothak, sapa nyamana, Cong? Habib Hasyim. Ètangkep sampèyan. Mon ta' ètatta' bi' tatangghâna jhâ' ngoca' kaulâ. Loh, itu kan hanya sekedar nama, tapè nyamana orèng molja. Jhâ' sabâ' ka kennengngan sè ta' bhendher. Bukan èngghi. Bâdâ orèng, "Itu kan hanya nama, Bib, pèra' nyanyian nyama ma' dipermasalahkan." Nyamana sapa? Anèka nyamana rajina Nabi Muhammad. Orèng nèka mon andi' kecintaan yang luar biasa, nama saja sudah menggetarkan hati. Ketika kusebut namamu, bergetar hatiku. Wahai kekasihku, kan sanèka. Mbah, macem-macem. Kan èngghi. Nama, sampè' tarètan ghi. Sè kita lihat bagaimana kecintaan sahabat. Anèka bâk ongghâ nèka pon anu, baterainya naik polè nèka pon. Ghellâ' pon lep-kelleppan nè. Èdingngaghi. Sayyidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ketika menjabat sebagai khalifah, anèka sampè' pernah mengeluarkan keputusan presiden, Pak, keputusan khalifah. Dibacakan di depan umum, keputusan presiden nomor sekian, garis miring sekian, sekian, Khalifah Umar Ibnul Khattab memutuskan kepada seluruh masyarakat muslim yang memiliki anak laki-laki, andi' lahir, andi' ana' lahir lakè', ta' ollè dilarang dinamai Muhammad, ta' ollè nyamaè Muhammad. Keputusannya Sayyidina Umar. Wah, kaget, Pak, seluruh masyarakat. Gempar nèka, kontroversial. Lah, bârâmma aghâbây atoran mon andi' ana' lakè' ta' ollè nyamaè Muhammad, padahal Nabi Muhammad nyoro, "Khairul asma'i ma ubbida wa ma hummid." Bhâghus-bhâghussa nyama sè èkabidhi kalabân Abdun otabâ èkabidhi kalabân Muhammad. Ma' arèya ma' èlarang, diprotes Sayyidina Umar. Apa jawabanna Sayyidina Umar? "Engko' bânnè ta' tao hadissa Nabi sè nyoro manyama Muhammad, Cong. Bânnè ta' tao. Tao engko'. Tapè arapa engko' ma' alarang? Ta' mangghâ, Cong, mon bâdâ orèng pas andi' ana' ènyamaè Muhammad, pas ta' bhendher ka nyama Muhammad. Ta' mangghâ engko'." Bergetar hati. Bukan èngghi mon andi' ana' nyamana Muhammad, pas tambeng sè anyama Muhammad. Bârâmma ca'na, bârâmma ca'na emma'na, "Bâ'na rèya, Mat, ma' cè' korang ajhârra Muhammad rèya." Bârâmma mon pas Muhammad sè korang ajhâr? Ta' mangghâ Sayyidina Umar nèka kopèngnga ngèdhing sowara nga' ghânèka. Enga' ka Rasulullah. Pajhât Muhammad rowa. La èsoro mellè roko'. Sajjhâm ta' dâteng-dâteng. Cèlo' ta' ghârtang colo'. Dâ' emma Muhammad, jhât sètan ongghu Muhammad rowa. Bârâmma, pas. Sempat itu penghargaan kepada nama. Anèka nyamana rajina Nabi Muhammad. Mandi di kali, rambutnya basah. Èterrossaghi polè, èbhâtengngaghi sakalèyan aghi', tidak sembahyang, tidak puasa. Dimma bâdâ Siti Aisyah ta' abhâjâng, Pak? Di dalam kubur mendapat siksa. Torè, mandi di kali, rambutnya basah sèttong, mandi kan ka songè ca'na. Ta' abhâjâng, tidak sembahyang, tidak puasa. Di dalam kubur mendapat siksa. Sapa rowa? Sapa sè èsebbhut? Siti Aisyah. Bâdâ Siti Aisyah bâdâna ghânèka. Èngghi kan pèra' nyamana, Beb, nyarè nyama laèn marè, Pak. È dhunnya nèka bâdâ bârâmpa triliun miliar nyama. Ma' Aisyah sè èpèlè, mon ta' kèng nengnget kan sanèka. Kan nyama sapa ta sapa? Tukiyem ta? Sapa? Kan èngghi. Nyamana sampèyan Sumiati ta sapa? Pakanyanyi kan tèndhânan, ta' osa nyebbhut nyamana rajina Nabi Muhammad. Adhu, adhu, Sumiati. Kan tèndhânan. Kan èngghi. Tèmbhâng nyebbhut asmana rajina Nabi Muhammad. Ah, monggo, Pak, Pak Camat. Waalaikumsalam. Monggo pinara', Pak Danramil. Satunya siapa itu, Pak? Oh, Pak Kapolsek, Masya Allah. Sè dua apal nèka, sè budi anyar nèka. Pak Kapolsek Barut. Longgo, longgo. Longgo. Bârâmma? Siti Aisyah, èngghi. Enjâ', obâi napa nyama sè laèn, ghâruwa kanyanyi, pon. Adhu, adhu, Sumiati, mandi è songay abhângkang molos. Ta' apa-apa. Jhâ' Sumiati ampo abhângkang. Èngghi, ta' abhâjâng, ta' apowasa. È kobhurân èdâ'-èdâ', ta' apa-apa. Sampèyan anyanyi sanèka, Sumiati ngamok. Kok nantang nyama mè' sambi-sambi? Apa polè rajina Nabi Muhammad? Itu pengenalan kepada tokoh sejarah dengan cara yang tidak benar. Dengan cara yang tidak benar. Kan èngghi. Lah, anèka para hadirin, peringatan Maulid untuk menggali kembali sejarah siapakah Nabi Muhammad dan siapakah orang-orang yang ada di sekitar Nabi Muhammad. Malè napa? Malè lebur. Agar supaya sampèyan ini cinta. Seluruh, Pak, èngghi, kabbhi sampèyan amolot ke mana pun saja, siapa pun saja yang berceramah, kiai, habib, sapa bhâi, èssèna molotan nèka sèttong, nambâi kacintaan bân panglebur dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad, di mana pun saja. Kaulâ apidato sanèka jhughân, è kamma bhâi kaulâ apidato, èssèna pidatona napa? Ngajhâri ommat kaangghuy lebur ka Nabi Muhammad, cinta kepada Nabi Muhammad, lebur. Mon sampèyan atanya, "Aponapa Habib ma' èsoro lebur ka Nabi Muhammad?" Anapa ma' soro lebur? Karena kaulâ sareng sampèyan nèka èparènta kaangghuy atoro' dâ' ka Nabi Muhammad. Kaulâ nèka èpakon bi' sampèyan sadhâjâ nèka èpakon èparènta kaangghuy taat ka Nabi Muhammad. Kan èngghi? Semua nèka umat Islam harus nurut, manut, taat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, orèng nèka, tarètan, ta' bisa soro taat mon ta' lebur nèka ta' bisa. Manossa nèka ta' bisa soro taat mon ta' lebur. Mon pon lebur ta' osa soro, taat-taat dengan sendirinya. Èngghi? Arapa abâ' nèka ma' ta' taat ka Nabi Muhammad, èsoro abhâjâng sobbhu jâgâ takèthas satengnga 8. Kan èngghi? Èsoro abhâjâng Isya, tatèdung jâna. Isyana tatèdung, sobbhuna takèthas. Anapa? Ta' lebur ka Kanjeng Nabi. Tapè mon lebur ka Kanjeng Nabi, ta' osa jâgâi. Padâna sampèyan sè lebur ka bal, nambu jâgâi. Hah? Piala Dunia, Argentina melawan Brasil. Nambu jâgâi? Ta' osa. Aghâbây kopi kol 12 malem. Èpakenthel, Pak. Kenceng kopina. Èberri' paè'-paè' sakonè'. "Èangghuy napa, Ka'?" ca'na sè binè'. "Boh, Argentina dâggi', Lè'." Èngghi, binèna tèdung ta' èpèkkèrè, mèkkèrè Argentina. Mara, Bu', lakèna sampèyan sè lebur neng gubbal, gila bola, gibol, gila bola. Tèngghu lakèna bâ'na, Bhing, sè gila bola. Mon la Argentina bi' Brazil, Itali amaèn final Piala Dunia, ta' mèkkèrè ka binèna. Abângkang ra sakalè binèna, ta' èlènga'è. Wuh, Argentina rèya. Wuh, kan èngghi, Argentina. Bângkang molos bâ'na, Ka', kanja, Ka', enjâ', bola satèya, Lè', bola. Ta' mèkkèrè bâ'na. Dâggi' marèna bâ'na buru nandu'â sèngko', kan èngghi. Marèna bola, bâ'na dhâddhi bola, pas. Kan èngghi, ta' mèkkèrè, karena lebur. Aghâbây kopi, èpapaè'. Pagghun dut tasorondut, èsellaè bujâ. Malè sajân mella', kan èngghi. Èbâlâ'ânna sampèyan, mon èsellaè bujâ pagghun ta' mella', Pak, berri' Baygon sasendok. Adâ', pas. Ghârrâ ghu-lagghuna sampèyan. Saking gilanya kepada bola, tidak usah dibangunkan, akan bangun dengan sendirinya. Tapè sampèyan ta' gila ka Nabi Muhammad, biyasa-biyasa. Èyoddhâk bu-sobbhu, pagghun meddhem, Pak. Pagghun alarm pa'-empa' èsabâ' kopèngnga, ta' ngèdhing sakalè. Anapa? Ko' ta' lebur, korang cinta. Mon cinta ta' nambu soro. Orèng nèka mon karè cinta, tidak usah disuruh, akan manut dengan sendirinya. Orèng nèka mon lebur, ta' usah soro. Berrâ' dhâddhi dhâmmang. Mon lebur, berrâ' dhâddhi dhâmmang. Jhâu dhâddhi semma'. Lautan kan kuseberangi, gunung kan kudaki, demi dirimu si jantung hati. Bârâmma jhâ' nyamana pon lebur. Pas bhâkalla pacarra SMS, "Say, ya, say, say bârâmma? Say èngghi." Saipul, èngghi Saipul bhender. "Sayang, sih, mon bâ'na pajhât cinta ka engko', èdhântè'a è bârâ'na kobhurân satèya." Mangkat ta' mangkat? Mangkat. Jhâ' pacaran bi' din-dhâddhin. Ajhânjhiyân è kobhurân. Èdhântè' bâ'na è bârâ'na kobhurân. Rèsè', tako'an, tapè jhâ' pacarra sè nyoro. Mangkat. Boh, pesantren nèka korang èjâgâ bârâmma, Pak? Paghâr alas alèng-lèng, èlonca'è. Akan kukejar di mana pun kau berada. Kan èngghi èlonca'è pondhuk langghâr. Anapa paghârrâ pondhuk? Ta' tao keamanan, ta' tao kiyaè. Kaloppaè ka kiyaèna, kaloppaè ka ustadta, kaloppaè ka atoranna. Nabâng sè poro taonan ghânèka. Wo. Bârâmma jhâ' nyamana pon lebur. Ta' mèkkèrè. La bârâmma abâ' nèka bisa sanèka ka Nabi Muhammad? Ta' osa mèkkèrè sè laèn, pon ibadah pasèkan. Jhâ' ta' patè lebur. Mon karè pacarra sè ngolok, wuh, mancal mellèyaghi coklat, Ka', sè 20 èbuwân, Indomaret, mellè ongghu. Padahal abâ'na roko', ècèran roko'na, Pak. Jhâ' nyamana sè binè' nyoro èmellèyaghi ongghu, jhâ' nyamana lebur, kan èngghi. Lebur nèka sudah lupa daratan. Pakadhiyâ sahabatta Kanjeng Nabi ketika cinta kepada Nabi Muhammad, lupa daratan, Pak. Jam berapa pun saja dipanggil, "Sami'na wa ata'na." Baru "Ankahtuka wa zawwajtuka, qabiltu," narèma kaulâ, bâdâ pengumuman perang, mangkat perang, Pak, èdina binèna. Sè nyamana pon lebur ka Nabi Muhammad. Kan èngghi, lebur ka Kanjeng Nabi, èdina sè binè'. La bârâmma pangleburra sampèyan nèka ka Nabi Muhammad kodhu sanèka. Pangleburra sampèyan nèka, Bu, Bing, ngèdhing, Bing. Mèkkèrè pacarra dhep-ghedhebbhân ta' ngèdhâ tèdung. Soro maca wirid, nyonglet. Cèthakka ka bâbâ, ngèdhâ. Jhâil nyapcap ka kètabbhâ taghâr. Bârâmma? Sè nyamana ta' lebur. Mon karè lebur, akento' ro'om, Pak. Mon orèng lebur, akento'. Bhâkal akento', duwât, buwâceng, Pak. Bu taman coklo ghulâ campor tellor samburughân. Pas atanya bhâkalla, "Bâu, Ka'?" "Bâh, durin, Lè'." Durin. Padahal buwâceng, durin. Tekka' pon bâk sengseng, "Durin, Lè', durin." Ma' sengseng, Ka'? Enjâ', salèsma engko' tello arè. Hah. Aberri' polè sakalèyan agghi'. Wah, duwât. Wah, mon sè rèya karè, sè nèka bârâmma, Ka'? Wah, nangka mon rèya. Mara ocol sakalèyan agghi', Lè', sè stroberi ta' kalowar kèya. Sè nyamana pon lebur. Sakento' ro'om. Tapè mon karè ta' lebur, mon ta' lebur, jhâ' ta' osa akento', Pak. Amènnya' lopot. Mon orèng ta' lebur, amènnya' ro'om, mon. Tapè jhâ' dhâsarra ta' lebur. Amènnya' apa bâ'na? Nyong-nyong bâ' orèng matè. Padahal ro'om, jhâ' ta' lebur. Torè mon orèng karè lebur, marongo' raddhin. Pacarra marongo', bhâkalla marongo', "Adhu, Lè', bâ'na marongo', ma' sajân raddhin, mon." Jhâ' mathothok sè marongo' sè koca' sajân raddhin.